Christmas kokeng lo choge diobare Epiphany hala bingga do. Pori cho Isaiah ge kitab luke napane. Gurap to, hungba tara to, nage marunge hapa kunyi, hoge nage aulo Yahweh ge yunam longe chaling panyi. Kato, gangda sam ayukanne harak pulup peje kam, hoge nyiam kan tangdeke pulup je kam, nage u ayak lo Yahweh chaling dungji do. Hoge nage aulo muge yunam longam kaming kapah mingdo. Nage yunam long lo gangda ge lapang hati ata ange hatari. Hoge kamchi aing hungrap dungbu nage long lo raja ngenya hatari. Nage anyikam pyocha to, hoge roker to, maleng hachum dungnya do. Hoge nage dokulo bulu hadung do. Nage hu malenge ado luke hadung nya do. Hoge nage heme ngenya hangring lo baku nya tula hadung nya do. Sam kapah rinyi no hungba tara sang tari. Nage hange duk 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 tari hoge putte go tari. He gube na golo bambu sele ge nyetenge bilek tari. Hoge gangda lapang hati ge jelenge nam riupe ji tari. Nage nampam ge hati lo Midian la Ephah ge semele grio griung pe tari. Saba luke nyiki nge hatari. Hunu nge la namni incense banglek laila Isoram pak tari hoge bingjuk sorik tari. Pori seng. Anyi din pori si Ephesian nyi gube Paul ge pui puta luke. Jaktang jak nulu te pane ngam griang ha ngam Isor jitak pane hoge nulu garbe gube tam ha pane. Sija ngage anyo bingtam nam ham chingchi ma nam sir derhik ham ngam katam la chingmu ne. Muge darak jingbeng tunglungam al nyikri gam gyobu tunglungam yalulo sija chingpah munam he ke sir darhik he. Ham atuk cho ge hutam nyi ge chingma ne. Huku hanam he tugung gamle darabe Kristo Jisu lo Gentile kam nyodang sorang aing jingjingam doge do. Hoge apo ayak aing jingjingam ge do. Hoge dingru penam aing jingjingam lab pai ming do. Darak tugung pui luke pori aku Matthew ge likiku be. Herod ge raja sangdu ho, Judah gangda ge Bethlehem nampam alo, Jisu nyi dir buk pane. Hoge donyi chagya char luke yarubu nyi megu Jerusalem lo ha laila tau pane. Jiu nyilung ge raja gube dir buknam hu he hugulo? He nyilokam, donyi chagya charlo mu ge takar ham ngulu kapah pela muam kumta be ngulu hapa ne. Suku sam, tepa tula Herod la Jerusalem ge nyi malange bamitai adak aka pane. Hoge, nyubu bute hamla darak bu pota lelo tamsar nyabu scribe hanam malangam pumchum mu pane hoge Kristo ge dir buk diku nge hugulo hala buluam mu teu pane. Muam bulu e bingrek pane. Judea gangda ge Bethlehem nampam alo hala nyegri kabu tonglong e likipe pane. Hoge, no, Judea gangda kide ge Bethlehem no, Judea kemu ham riga bingga bu malang luke no anyo yama, haba ma bade, na guluke riga bingga dibu aku ling tarine. Hiye, nga ge Israel nyiam riga bingga kitharine. Hoge yarubu nyi tunglungam Herod goglek laila bulu guluke takar kapah de nyode artak jakham me chingpane. Hoge buluam sibe binging la Bethlehem be pau pane. Angnyi la unga ham hingdi me tang kanang mekar ta. Meam nulu hidlo mepah da ngam kam bingpah to hoge ngo kam ha laila meam kumtarine. Raja ge agamam tepila bulu ge engtung nampia be bulu engdung pane. Hoge ko donyi chagya ge takar kapah nam he buluam engcho pane. Hoge ku unga doku au goda be engchi laila donu pane. Takaram kapah laila bulue koi hingpu hingnyer luke hingpu sonya pane. Namlo ungra be bulue ha laila unga ku hamla mege an Mary nyi kapa pane. Hoge bulue lebeng kumpe laila meam kum pane. Ho bulu atusu ge kinam lakte rupu hunu dumsing ham makuk laila achi aming ela hunu ela namni bu sanglom hoge mirre meam tamji nyapane, hoge jinyapane. Hoge Herod gulo hakur kuyo hala yuma lo Isor ge bingmyo la binglar ku gube asak nampia loke atusu gangda be bulue angkur pane. Pilo ge tugung puinge.